Bisramganj thanani naimwthangni yago romjakha National Liberation Front of Tripura ni khoroksa adong Porimol Debbarma. Tangsalo Lephunga thana khobjak Kamalghat amchaini Porimol Debbarma no romwi Bishalgarh thana o safe custody o tonikha Bisramganj thanani naimwthangrok. Porimol Debbarma bai baksa tei khoroktham bo romjakha, borokni mung Bidesh Debbarma, Johor Debbarma tei Rajesh Debbarma. Horo SP Rothiranjan Debnath ni twidulmung bai SDPO Rahul Das khobwi Hangkor Police ni kuchuk beremni naimwthangrok borokno romkha. Porimol Debbarmano karwi tei khorokthamno swngmani ulo bail o phiyogwi rwjakha. Kwraksalo Bishalgarh thanani Porimol Debbarmano salbani police remand sanwi Dorbar nogo tisajakha. Saimankha, thanai March talni 5 salmari o Bisramganj hatini Betar Boys Micro ATM ni bugra Nirmal Debnath ni phalnokni khok sini rasai rang phan khe segwi tlangkha hinwi Porimol Debbarmani sakao kok silchamung kasakha.